sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga opisyal kang Philippine National Railways nagkukondusir nin dialog sa mga barangay na may railroad crossings sa Camarines Sur asin Albay. Biyahe kang tren na si Pokot Naga, madadagdagan sabi kan manihamiento kan Philippine National Railways. Road crash sa Milaor, Camarines Sur, saro ang pinagbawianin buhay. Bangkay na didiscobre sa patitinan sa ngay Camarines Sur, day pa nabibisto, sabi kan PNP. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Sa laog kang simanang ini makikipaghampangan sa sarong dialogo ang mga opisyal kan Philippine National Railways. Ini para pag-urulayan ang sunod-sunod na mga aksidente sa railroad crossing sa Camarines Sur asin Albay. Ang detalles aram mo sa report ni Melvin Machado. Sa nakalis na simana sinbulan haros sunod-sunod ang mga nare-report na insidente sa release kang tren. Kung bakong bihikulo na nahagop o nabanggaan kang tren, tawo na nagbabalyo o yaon harani sa riles ang naligis asin naganan. Nangyari mga ini sa mga railroad crossing sa mga munisipyo asin barangay sa Camarines Sur asin Albay kung saan igwa nin regular na biyahe ang tren. Asin para matawanin kasimbagan ng problemang ini, yaon ngunyan sa Camarines Sur asin Albay ang anom na grupo sa pangingenot ni PNR General Manager Attorney Celeste Lauta para sa barangay coordination asin dialogue. So, parte po kan sa muyang effort na i-reduce itong mga number of crossing incidents or incident po sa Riles. Nagkakaigwa po kami ng barangay coordination ngunyan. So, igwa po kaming 6 teams galing sa Manila. So pigbaranga kami po si jurisdiction kang PNR for Bicol from Sipocot to Legazpi. So ako nga ni po ang assignment ko is from Sipocot to Milaor. So the rest po may mga team po kita nag-start na po sinda, may nag-start na po kasudma. So ang pakikiulay ta po sa mga barangay is na tabangan po si PNR na iman po itong mga crossing na yaon sa inda. Tawagwa po mga saradit pong crossing, may mga darakula and ang kaipuhan ta po dyan si magbantay din si barangay tan po mga constituents nila na apektuhan ka aksidente. Kung day subot mababantayan kang barangay ang mga railroad crossing sa saydang lugar, mapipiritan man subot ang PNR na isara ini. Papakiulay mi lang po ito sir sa barangay na otherwise po kaya sir kung mayo pong matao sa barangay, ang remedyo po nagigibuhon kang PNR isara na lang po si mga crossing. Tangani pong dai na makakos ni aksidente. Mientras tanto po si Pokot hasta sa siyudad kang Naga, may 4 lang subot na aksidente sa railroad crossings, 2 sa Pamplona, asin 2 sa Milaor, Camarines Sur. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang mga personang nagagadan huli sa aksidente sa Riles kan tren ang nakakaresibi man subuot ng humanitarian assistance na kapareo lang kan abuloy o paglimos sa sarong pinagbawianin buhay. Ang harap po kayan, meron po kitang si PNR pigpo-provide pero po ang asistensya po yan, ang apod po kayan sa PNR is humanitarian assistance lang po. Gari po ang nature niya is nature uban abuloy. Kasi po right of way po kaya yan ni PNR. So may karapatan po si tren na mag-agi po sa mga riles. Padagos sa mga bareta, biyahe kan tren sa rotang Sipocot Naga, posibleng madagdagan ngunyan na huring parte kan taon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa pag-abot kang tren na biyaheng Sipocot Naga, kasubagong aga, risang pano ning pasahero ang kada kotse kaini. Sa sarong aldaw, may 6 na beses ining nagbabiyahe sa nasabing rota. Susog ki PNR General Manager Attorney Celeste Lauta, posibleng sa huring parte kang taon 2024. Madagdagan pa ang biyahe kang tren hali sa Sipocot pasiring sa siyudad kang Naga. May tren kaya na yaon duman sa Metro Manila ang dadarahon digdi sa Kabikulan. Ang projection ta po kaya si mga tren sa Manila madadarata po igdi sa Bicol.
So more frequent po kita, mga kung nagbabiyahe po kita ngunyan ning 6 na beses, ang intention ta po is to make it hanggang 12 po. Para kina Naga City Councilor Jose Perez, dakulang bentahin ni urog na sa mga estudyante na pinag-aagihan kang rota kang tren pasiring digdi sa siyudad kang Naga. Dako lang pong advantage. Ang ako kaya itong nag-obserba po ako, nagduman ako sa istasyon kan tren kay itong mga inot na bulan baga. Naris ako po na dakulang pong mga pasahirong estudyante. Pagkaaga, haling Sipoko, taling Libanan, sa itong railroad towns, mga estudyante po ang kadakol kay itong naabutan ko ng may naaga. And then, pagkahapon po, pabaralik man si mga dating estudyante, sipukot naman sa Kapanaga. Huli tamada ko lang biyahe kang tren, mas kaipuan man subot ang doble o tripling pagpapagirumdum sa mga yaon sa gilid kang riles, asin si mga nagbabalyo sa railroad crossing. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa pagdakul kan biyahe nin tren sa rota kan Sipokot Naga asin Naga Legazpi, posibleng pagbawalan naman ang pagbiyahe kan mga skates na dating pinaglulunadan kan mga residentes na sa indang barangay pinag-aagihan kan biyahe kan tren alagad mayong PNR station. Susug kay Attorney Celeste Lauta, PNR General Manager, mas delikado na subuot sa mga nagagamit nin skates kung dakul na ang biyahe kan tren. Kung madalas na po ang agi kang tren, malamang po, iyon na po yan ang masunod kang gigibuhon dahil po mas risky din po sa inda ang madalas pong pagbiyahe kang tren. Sa iba pang bareta, mayong nahihiling na problema si Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Administration kang Naga City Police Office. Kung igwaman miyembro kang Naga City PNP na yaon sa LGBTQIA+ community. Susog sa opisyal, pinaghihiling ninda ang performance sa trabaho bilang sarong pulis. Siniguro man kan opisyal na mayong diskriminasyon sa Naga City Police Office kung miyembro man ini kan nasabing sektor. Pero hindi yun hadlang na yung gender na yun is, ano man ang orientation is magiging discrimination. So ngayon, alam namin meron, kung meron, pero hindi kami tumitingin doon. We are after sa output or yung mga accomplishment. So walang bias dito, wala naman dito tinipili na kasarian. Kaya free to all ang PMP. So mayroong ano man na orientation. So hindi kami tumitingin. Hindi yan issue ng PMP actually. Ang kung member ka ng LGBTQ community o whatsoever. So long as na makapag-ambag ka doon sa program ng PMP. Sa pagbabalik kang news break, road crash sa Milaor Camarines Sur, saro ang pinagbawian in buhay. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Dainan na bigla si City Councilor Omar Buenafe, chairman kan City Anti-Illegal Drug Task Force, sa report kan Naga City Police Office na subuot may mga menor de edad sa sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Syudad ni Naga na ginagamit na tagahatod nin illegal na droga. Pinag-umaw man kan konsehal ang lakdang kan Naga City Police Office na i-implementar ang curfew for minors sa nasabing lugar. So we encourage that and we commend the PNP for implementing that policy. Sa iba pang bareta, salado ni City Councilor Gail Abunal Gomez
Bako subuot marhay ang nangyayari na ginagamit ang mga kaakean sa iligal na droga. Inisatahaw kan man iba-ibang lakdang kan lokal na gobyerno kan syudad ding Naga. Kinumpirma ni City Councilor Gomez na may naging kliyente ang sayang opisina na mismo kapamilya ang nagtutulod sa mga kaakean na maging runner nin iligal na droga. Iniyo pong arog kaini nangyayari, di imaray, no? Inot na inot sa satuyang komunidad as a whole. Di imaray na ang satuyang mga kaakian na iimbwelto sa siring na kalakawan. Aram tapo na pusog na maray ang ginigibong esperso kang satuyang syudad to fight illegal drugs. Sa police report, dead on arrival sa Bicol Medical Center ang biktimang si alias Dante. Sarong Carpentero, residente kang Zone 3 Buena Vista, San Fernando, Camarines Sur, matapos makasabitan sa iyang biti sa backrider kan pinaglampasan niyang motorsiklo na naging kausa para siya magbaralintong sa tinampo asin maligis kan sarong van na pinagmamaneho man kan sarong alias Jefferson, residente kang Zone 6 Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur. Ang mga imbueltong driver na daiman na irido ang pinag-imbestigaran kan Milaor Municipal Police Station. Sa iba pang police report, daipa nabibisto ang duwang bangkay na nadiskubre sa sarong sitio kan Barangay Patitinan Sangay, Camarines Sur. Susog ki Police Major Michael Albania, Chief of Police kan Sangay Municipal Police Station, ipina-autopsy na ninda ang bangkay asin mayo man nahihiling na tama nin bala imbis mga bugbog sana sa saindang lawas. Mayo man na-report na missing person sa saindang banwaan kung kaya dakula subuot ang posibilidad na bako inihali sa saindang banwaan. Bali po, sir, nakuha yun sa may Sitio Rawis, Barangay Patitinan, Sangay, Camarines Sur. Bali po, sa kunyan, yung dua pong persona na nakuha, still unidentified pa po. Mayo pa kaming informasyon sa pagkakakilanlan ng dua. Kaya nagano pa po kami ng mga information para po talagang ma-identify yung dua. Sa iba pang bareta, NCF Tigers ginanaan exhibition game laban sa Kamsur Express duman sa probinsya kan Albay. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Sa ngaran kang sports, day mapadaog ang Naga College Foundation kung sain saro sa mga binibida kaini ang basketball team na pinamamayuhan ni Coach Brian Ayo. Kang nakaaging Sabado, naghampangan sa exhibition game ang Kamsur Express asin NCF Tigers sa TV Albay. Napano nin mga taga-suporta ang sports complex asin inantabayanan ang dikdikang laban kang duwang kupunan. Saro sa mga naging highlight kang kawat, iyo ang presensya kang Nigerian player kang NCF na si Mumuni Jimo. Ini ang enot na beses na siya magkawat kaiba na ng NCF Tigers. Firstly, going to Tiwi to play there is an opportunity. And secondly, for the people of Tiwi to welcome us so good like that, I feel so happy, I feel so amazed. And to my teammates, everyone feels so good because it was just fun and we gained a lot there in Tiwi. Saruman sa mga nag-stand out sa kawat iyo si James Catamora. Determinasyon asin kumpiyansa ang nagtao sa indanin kapangganahan sa score na 66-65. Ano ko lang sa team, palakasin yung loob nila, then umambag sa score, depensa, then especially sa depensa. Inuna namin yung depensa kaysa sa opensa. Kasi ang opensa, nandyan lang naman eh. Ang depensa, dapat pagtrabahuan para hindi basta-basta maka-score yung kalaban. Sa bagong pamamayo kang head coach na si Coach Brian Ayo, mas pag-iigutan paninda ang sa indang masunod na kawat hasta mapuo naman ang panibagong season kang bukal. Actually, yung preparation namin is very long kasi nga we have long summer. Pero sabi ko sa mga players, walang vacation muna tayo. We sacrifice ourselves muna. We prepare physically, mentally, as a team. Prepare kami. Agilities, everything. Then yung chemistry ng team, since this team is you have new faces. Kaya sabi ko, we need to keep learning. Ipinahiling kang NCF Tigers basketball team na handa na sindang liwat na maghade sa laog kang hardcourt. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoya official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudlin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.